Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ya kata hi ngadang keli menai ki police personnel hantu. I hak jing shisha kim dei ban ka e kador khmat ke joki. Tang urius niu baka e kador khmat. Mo. Barha juk oporu man wei police personnel kani ganim plit kani bandon. Nang bau upat ba ula ban identify. Namar om tang public bubakla. Ya ban bakla pihak ban stu e kata. Teng-teng orang kecing bakla. Na kalian jongki government officials. Tekum nungin identify. Teng-teng brio kanim plit rum dan. Teng-teng ka dor khmat ru laka sakuwi ka bangi ko ban banang ni kalong ba. Mo. Who knows. Mo. Kidon ki bakwa ban pin pulam me kani ka jungi khun ka jungi. Abalaka ka dor ni plit rum dan. Ya dan baspa dan nu bam dei pulit ru. Kicep kata. Ha? Habla mas, uri pat ba ru laban mas rong don lang atul siap hak mano. Ha? Kajing kelibi kata. Ini kiki pen file am dak complete. Em ya kai ka bangi di benle ngin salen. Na kalian kajungi ke parti, ngin sesong ngin perkhan, bat ya ka badai benle ngin le kata. Ngin address. Ya ki issues ki ba ha kajungi tu kajungi mentasi. Kai ka badong kam man address, ngin address accordingly kita. Na try mene PE ni mar katu kalong ba na kalian kejongi kumbang ilatu persang bandit saka-saka kabangi ngilambut nrei nakaliang joka sorkar yai kita limba kita district administration ba kamlong bangilit hangtei kendai nakaliang kejongi yang to ngin syong hang ni kalabiang nam ta jongi ringi skwa nakaliang kejongi kumki ameli bandit oh banya nakatiga jaka tadi kejing kwa jongi henrei i persang banya henrei ke district administration limba ke police department mo di kabagi labu ang tu dari ki persang ban khang ini hakajing ya mo persang ban ya kadang ika skofel dan dari ya kata ngim da sui dan dari kai kabangi hapan sotu ni ka long ba kumno yangi ki elected representative bau pai ba Mona ki constituency likely ki constituency bau pat ba ula ben shet hangi ban chim ya kanu kamat ya kanu ke issue ka bakta ngi iwan hang ni ban demonstrate na kalian kajungi ban pelong ka demonstration henry ka basosi kalong ba kim sha wat tangi